Qué, una receta occitana? En occitan? Mais, hein, moi, basque je suis! E ò, uei que parlam de la còca basca. Tot au sud de l'Aquitània que i a un país estranh, qui's ditz lo País Basco, qu'i trobam ua especialitat, la còca basca. Mes bon, qu'ei estonant, tot lo monde que'n minja en la region. Euskal bizkotza da. Ò, qu'ei originari de Labord e de Bassa Navarra, donc. Euskal bizkotza da. Quiò, qu'avem comprés. Per tradicion, qu'ei garnit de cerises negras o de crèma pastissèra d'ametla, que serà dilhèu complicat de trobar ua bona còca basca en dehòra deu País Basco. Erran nizun. Tara pasta, que's cau haria, sucre, burre, los ueus de segur e sau de Salias, de Biarn. Non gogatza? Sau e un chic de lhevader. Tara crèma, que's cau ueus, lèit, haria, sucre, un chic de ròm e vanilha de Madagascar. Non dic? Non dic deu susurre vainila? Deu Bascoat, deu Bascoat. Après aver hèit tot açò e assemblat, enqüèra un còp ne cau pas mancar lo còse. Adara, degustacion. O pas. Beharrik, euskal bizkotza dela hori, eh? Bestenas.